Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiarisatta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisunngortinneqartut qulingiluaasuni pingasut naalakkersuisunngortinneqaqqipput. Naalakkersuisunngortullu tassaapput: Kim Kielsen Naalakkersuisut siulittaasuattut nunamullu namminermut naalakkersuisoqarfimmi naalakkersuisunngorpoq. Andreas Uldum aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisutut inissittoq. Knud Kristiansen ineqarnermut, attaveqarnermut angallannermullu naalakkersuisunngorpoq. Martha Lund Olsen naalakkersuisoqarfigisimasani tigummiinnarlugu ilaqutariinnermut aamma naligiissitaanermut naalakkersuisunngoqqippoq. Nivi Olsen ilinniartitaanermut, kultureqarnermut ilageeqarnermullu naalakkersuisunngorpoq. Mala Kuku Høy avatangiisit pinngortitamut kiisalu inatsisinut atuutitsinissamut naalakkersuisutut inissippoq. Doris Jakobsen peqqinnissamut naalakkersuisunngortinneqarpoq. Vittus Qujaukitsoq aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasoq maanna inuussutissarsiornermut nunanullu allanut naalakkersuisunngorpoq. Kiisalu Karl-Kristian Kruse aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisutut inissittoq. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqartut Siumut, Demokraatit Atassullu ukiuni tulliuttuni sisamani, tassa 2018-ip tungaanut anguniagaat ikinngillat. Pingaarnersiussagaannilu uku maluginiagassaapput. Sulinermut atatillugu ilanngaat eqqunneqassaaq. Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiutaanni siulersuisuni ilaasortat amerlanerussuteqartut nunatsinneersuussapput. 11. klassi periarfissiissutitut atuutileqqissaaq. Pinngortitaleriffimmiut aningaasaliissutit amerlineqassapput. Nuna tamakkerlugu akileraarut qaffanneqassanngilaq. Aatsitassat uranimi akoqarpata akoqanngippataluunniit tamarmik atorluarneqassapput. Qaqortumi Tasiilamilu mittarfiliortoqassaaq. Ilulissanilu mittarfik tallineqassaaq. Soraarnerussutisiat aapparisap isertitaanut attuumassuteqanngitsumik tunniunneqartalissapput. Ilisimatusarfimmi tusagassiornermut immikkoortortaqarfimmi pisortaq Naja Paulsen naalakkersuisooqatigiilersussat anguniagaat qanoq nalilersinnaanerai pillugu pulaartigaarput. Anguniakkallu piviusorsiornersut apeqqutigaarput, imalu akivoq. Piffissaq qaninnerusoq isigalugu aningaasarsiornerta qanoq inissisimanera eqqarsaatigigutsigu ilaatigut oqartoqarsinnaavoq, immaqa angujuminaassapput anguniakkat. Kisianni immaqa ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu, iluatsitsineruppat aningaasarsiornerput, immaqa ilai anguneqarsinnaapput. Ataatsimut isigalugu soorlu ajornakusoorami aningaasarsiorneq taama itsigitillugu, taama aningaasarsiorfinnik nassaaruminaanneq malunnartigisoq, atuutigisoq. Taava qanittumi soorlu iluamik anguneqarsinnaanavianngitsut. Soorlu suut? Soorlu aningaasartuutissat suliffissanik nutaanik pilersitsisussat aammalu makkua pensionit allatigullu iluarsartuusseqqinnissat aningaasaqarnermik iluamik aningaasartuuteqarnissamik annertuumik malitseqartussat. Taakkua qanorpiaq aningaasatigut matussuserneqarnissaat takujuminaappoq. Tassa imaappoq piffissaq qaninnerusoq isigigaanni ukiut sisamat 2018 tungaanut naalakkersuisooqatigiit ingerlaannassappata, tassunga tungaanut anguneqarsinnaanera qularnarpoq taamannak. Tassami oqarnittut piffissaq qaninnerusup aningaasarsiornitta iluani nutaaliorneq, isertitaqarnerunermik kinguneqartoq pilersinngippagu takujuminaappoq, qanoq taakkua qanoruna akilersorneqassanersut. Kisianni soorlu takusinnaasagut malillugit isumaqatigiissutit iluani anguniarneqarpoq aaqqissuusseqqinnikkut pisariillisaanikkullu, ilaatigullu soorlu sanaartorneq eqqarsaatigalugu, akisussaaffiup kommuninut nuunneqarnissaa eqqartorneqarpoq. Immaqa taakkua aannertusaanikkut qanoruna iluatsinneqarsinnaapput. Uku eqqarsaatigissagussinnut suleqatigiinnerat tassa Demokraatit siorna isigissagutsigit siornamut allaat Siumukkunnut akeqqersimaartorujussuusarput taavalu oqartarlutik suleqatigiikkumanatik. Ukua suleqatigiinnissaat suleqatigilluarsinnaappat? Soorlu taamatut isikkoqartoq, uku siulittaasup nutaajunerat, taavalu anguniakkamikkut imminnut qanillattornerat, soorlu ilippanarsinnaasut anguniakkat eqqarsaatigalugit. Tassa Naalakkersuisuni siulittaasuugallartup Kim Kielsenip oqaatigivaa sapaatip-akunneri tulliani Naalakkersuisut nutaat saqqummiunneqarumaartut, kikkut ilimagisinnaavagut? Taakkua eqqoriaruminaatsippakka assut. Immaqa soorlu eqqoriarsinnaavara isumaginninnermut naalakkersuisoq, ilaqutariinnut naalakkersuisoq ingerlaannarsinnaavoq. Kisianni soorlu partiit uku suleqataalersut qanoq piumasaqarsimaneri misilittagaallu eqqarsaatigalugit katiternissaat eqqoriaruminaapput. Naalakkersuisunngorlaat sammilaariartigit. Naalakkersuisut nutaat tusarliunneqarmata immikkut maluginiagassanik ilaqarput. Naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Naak qinersinermi taaguunneqarpianngikkaluartoq Vittus Qujaukitsoq naalakkersuisunngoqqippoq. Matumuunali aningaasaqarnermut akisussaaffik tigummissanngilaa, taassumami naalakkersuisoqarfigisimasani milliardip sisamararterutaanik amigartoorfiusoq qimappaa. Tamatumuunali nunatsinni inuutissarsiutit inerisarneqarnissaat nunanullu allanut tunngasunut akisussaaffik oqartussaaffigilissallugu. Andreas Uldumip aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisoqarfik oqartussaaffigilerpaa qularnanngitsumillu ilungersortussaasalluni. Tassami nunatta aningaasaqarnera ilorraap tungaanut saatinniartussaavaa aatsitassanullu suliniutinik aallartisaaniarsarissalluni. Naalakkersuisunngortut ataatsimoorfeqarnissaat sulinissami ilaatigut siunnerfiusoq naalakkersuisunut suleqatiginissaq pingasunngormat atsioqatigiissutigineqarmat siulittaasunngortoq oqarpoq. Naalakkersuisooqatigiit ataatsimoornissaat aamma uani periarfissat assigiinngitsut, piginnaasai assigiinngitsut isigalugit periarfissat tassa taakku takorloorsimagukku tassani sulisinnaanissaat. Ukua aamma nutaartaqaalupput, soormita taakkua peqataappat? Uani nutaaq tassani parti Demokraatininngaanneersut, Atassumminngaanneersut, tassa pigaagut, taakkua naleqqitaralugit tassa aamma periarfissinneqartariaqaramik. Soorunami nammineq aamma taakkua toqqaannarmik innersuussaqarusullutik tassani nalinginnaasuusarput partiit nammineerlutik naalakkersuisooqatigiit kina toqqassaneraat taanna siunnerfigineqartarpoq. Taamaallaat piumasaqaatigineqartarpoq naalakkersuisooqatigiit anguniagaanni pimoorussillutik ingerlatsisinnaassasoq. Aap, uani malunnarpoq Demokraatit Atassullu qinerneqarnerpaanik naalakkersuisunut ilaasortanngortitsisut, ilissinni taamaappallaanngilaq, soormita? Uani tassa taakkua gruppi aamma nukitsinni inississappat soorunami tamaviisa qinigaanerpaat tassa tigeqqarneqarsinnaanngillat, aamma uani gruppimi qanoq taasa misilittagallit arlaqaalupput, taamaammat sumi tamanna assigiimmik peqarniassagatta. Naatsorsuutigineqassaaq sakkortuumik pisariaqarfikkut illuatungiliuttarnissarput. Naalakkersuisunngortunut illuatungiliuttut Partii Naleqqap siulittaasua oqarpoq. Kisianni aamma qinigaaffik kingulleq suleqatigiilluarpoq. Illuatungiliuttutut kingumut inissittussanngortut. Aamma illuatungiliuttooqatigiinniarutta misigilaartussavaat. Aqagumut piareersarput. Naak pissuugut, aqagu pisussanut pilersaarisiorluta. Sukataartoqassamaarporlu. Naatsorsuutigineqassaaq sakkortuumik illuatungiliuttarnissarput. Naalakkersuisunngortussammi suliassarpassuaqartut illuatungiliuttussat isumaqarput. Tassa aningaasaqarnikkut ajornartorsiornerup aaqqinnissaa. Ataatsimoornissarlu pisariaqartoq naqissuserneqarpoq. Taamaammat ataatsimoorneq, suleqatigiinneq aammalu illuatungerisanik tusarnaarsinnaaneq aalajangiisorujussuusussaapput ukunani piffissani aggersuni. Tassa aqagu ersarissumik oqariartuuteqarnissarput taanna qularineqassanngivippoq. Assatsigut tigulluta ikioqatigiittariaqarpugut. Suleqataanissamulli mattussivittoqanngilaq. Teknikkikkut suleqatigiinnissarput pillugu siulersuisuunerit apuussiffigissavagut. Aningaasarsiornermut tunngasut Taavalu inuussutissarsiornermut tunngasut taakkua massakkut ammut tamarmik ingerlapput. Taamaakkami tassani ikorfartoqatigiinnissaq pingaartorujussuuvoq. Inuit atukkamikkut nikinganerujussuat salliunneqartariaqartoq Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Mittarfimmi ataatsimik sananermi inuiaqatigiit atigai aaqqinneqarnavianngillat. Aamma allanik sanaartornermi inuiaqatigiit atigai aaqqinneqarnavianngillat. Illuatungiliuttullu aqagu akuerseqataassanersut maanna apeqqutaaginnalerpoq. Aap, tassa suli oqaatigisinnaanngilarput. Nick Nielsen Folketingimut ilaasortanngortussanngorpoq. Tamanna peqquteqarpoq Siumut sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Doris Jakobsen peqqinnissamut naalakkersuisunngornini pissutigalugu Folketingimi sulinngiffeqarnissaminut qinnuteqareersorlu. Doris Jakobsen Folketingimi ilaasortaanermini tullersortaa tassaasoq Vittus Qujaukitsoq atorfik tigusinnaasimanngilaa. Taanna inuussutissarsiornermut nunanullu allanut naalakkersuisunngorami. Taamaasilluni Doris Jakobsenip tullersortaata aappaa ilinniartitaanermut ilageeqarnermut kultureqarnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisuusimasoq Nick Nielsen imminut Folketingimi ilaasortatut taasinnaanngussaaq. Allarluinnarmut saasaagut. Angutip 40-nik ukiullip inunnik sullissisuusaarluni ukiut arfineq-marluk ingerlanerini meeqqanik inuusuttunillu kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut pisuutinneqarluni piffissami killeqanngitsumi Herlev Vesterimiittussanngortinneqarpoq. Kommuninit uppernarsaatinik piumaffigineqarani apeqquserneqaranilu sullitassaanik nassinneqartarsimanera unnerluussisussaatitaasut sakkortuumik isornartorsiorpai. Kommunillu ilaat pisussaaffimminnik unioqqutitsisimanersoq maanna misissorneqaleruttorpoq. Inuusuttut ornittagaanni arlalinni Qeqqata Kommuniani aamma Kommune Kujallermi inunnik sullissinermi kukkusoqarsimanera suliap ilungersunartup misissorneqarnerani pasitsaanneqarpoq. Det kunne jo godt tyde på, at der er begået nogle fejl. Arlaatigut kukkusoqarsimanera ilimatsaakkatigu misissuilluta aallartippugut. Angut Iginniarfimmioq 40-nik ukiulik arnanik arfineq-marlunnik 15-init 21-nik ukiulinnik nukappiaqqamillu qulingiluanik ukiulimmik 2007-miit ukioq manna marsip tungaanut arlaleriarluni pinngitsaaliisimasutut, pinngitsaaleeriarsimasutut, kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorsimasutut peqquserlussimasutullu pisuutinneqarluni piffissami killiligaanngitsumi Herlev Vesterimi parnaarussassanngortinneqarluni ippassaq Aasianni eqqartuunneqarpoq. Jamen, han har kontaktet kommunerne, og i den Kommunit attavigisimavai inuusuttunullu sullissiniarnerminik pilersaarutini pillugu nassuiaariarluni peqataatitaqarusunnersut aperisimavai. Kommunillu arnanik pingasunik peqataatitaqarnissaat taakkulu bilitsiisa kommuninit akilerneqarnissaat angutip isumagitissinnaasimavaa. Meeqqat inuusuttullu inuunerannik innarliineq kommuninut peqquserlunnermik aallaaveqarsinnaammat unnerluussisussaatitaasunit tupigusuutigineqarpoq. Og det undrer os jo lidt, at Angutip suliami ingerlatsinnginnerata paasineqannginnera tupigusuutigaarput. Arlaannaataluunniimmi meeqqanut sullissisinnaaneranik uppernarsaammik pinerluuteqarsimannginnermulluunniit uppernarsaammik piumaffigisimarpasinngilaa. Arnalli inuusuttut pingasut angummut sumilluunniit apeqquserneqanngitsumut sullitassanngorlugit aallartinneqarsimapput. Piviusulli allarluinnaallutik. De er blevet sendt til hans lejlighed. Angutip piffissami tassani inigisaanut sumiikkaluarnersumut nassiunneqarsimapput. Kommunillu sullissinerminni sumiginnaasimanersut misissorneqaleruttorpoq. Vi har svært ved at forstå, at det skulle kunne lade sig gøre. Arnat inuusuttut angummut tunniunneqarsinnaanerat paasiuminaatsipparput. Taamaammat una misissuisugut. Isumaqarpugummi ajunnginnerusumik iliortoqarsimasinnaagaluartoq. Angummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussatut ulorianarpallaartutut nalilerneqarluni Herlev Vesteriliartitaasussanngortoq pisortanik uupakaatitsisimavoq. Han har udgivet sig for at være en Klubbimi ittuunerarsimavoq tagiartaasartuunerarlunilu. Taamaalilluni niviarsiaqqat aggertissinnaasimavai. Kommunit periusaanik misissuineq qanorlu ililluni taama ajortigisumik pisoqarsimasinnaaneranik misissuineq Namminersorlutik Oqartussat peqatigalugu politimestereqarfimmit qulaajarneqartoq suli naammassinngimmat inerniliussassaqanngikkallarpoq. Kommuninit pineqartunit oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngilarput. Unnerluussisussaatitaasut oqaatigaat angut eqqartuunneqartoq suliap ingerlanerani oqaaseqarusuttarsimanngitsoq nassuiaarusuttarsimanngitsorlu. Angut 33-nik ukiulik Qaqortumi ernerminik ataasiinnarmik ukiulimmik siorna toqutsisoq toqutsisimasunut allanut sanilliullugu sivisunerusumik pineqaatissinneqarluni ukiuni arfineq-marlunni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Siorna septembarip sisamaani inissiarsuarmi uani angutip massakkut 33-nik ukioqartup erneeqqani ataasiinnarmik ukiulik qimillugu toquppaa. Toqutsisoq ukiuni qulini pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu siusinnerusukkut kredsretsimit pineqaatissinneqaraluarpoq. Jamen, vi tager selvfølgelig dommen til efterretning. Taamak pineqaatissiisoqarnera tusaatissatut tiguarput. Ukiuni arfineq-marlunni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiititsinissaq nunatta eqqartuussivianit tulluartuusutut isigineqarpoq. Ukiuni qulini pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiititsinissaq siullermik kredsretsimit aalajangiunneqaraluarpoq. Nunattalu eqqartuussiviata allanngortitsinera tusaatissatut tiguinnartariaqarparput. Pisoq alianartoq meeraaqamik toqutsinerummat sivisunerusumik pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortitsisoqarpoq. Jamen, det tager vi jo også som et udtryk for, at landsretten har Meeraaqamut toqutsinerummat toqutsisoqartarneranut allanut sanilliullugu sivisunerusumik pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiititsisoqarnissaanik pineqaatissiisoqarpoq, oqaaserli taanna atussallugu tulluarpallaanngikkaluarpoq. Siorna meeraaqamik toqutsisoqarnera arlaleriarlugu Qanoruukkut ilanngutassiaraarput. Alianartumik pisoqannginnerani sanilerisat ataataasoq ikiorneqarniassammat kommunimi inunnik isumaginnittoqarfimmut saaffiginnissuteqartarsimagaluarput. Taakku allagaqaatigeriarlugit atserpugut naapugut qulequtaat uagullu. Taava kommunimi apuukkaluarpoq socialinut. Kisianni ingerlateqqinneqarniartut uanga tusaagimaneqanngitsut uanga tigivara. Angutilli taamanikkut 31-nik ukioqarluni sooq ernerminik suli naalungiarsuusumik toqutsisariaqalersimanera nassuiaruminaatsinneqarpoq. Det har jo været en svær situation. Ajornartorluinnarnermik nalaataqartoqarsimanera pissutaasimasinnaavoq. Pissutaasinnaasut amerlapput. Toqutsinermullu pissutaasumik aalajangersimasumik taasaqarsinnaanngilanga. Alianartumilli pisoqarnerani ajornartorluinnartoqarnera pissutaasoq oqaatigiinnarsinnaavara. Pisup nalaani kommunimi inunnik isumaginnittoqarfimmi sulisukippallaarsimanera taarseraarpallaarsimanerallu sullissiniarnermi aporfiusimasoq pillugu kommunalbestyrelsimi isumaginninnermut siulittaasumit Stine Nørbækimit nassuerutigineqarpoq. Tunup Kommuneqarfik Sermersuumiit avissaarluni immikkut kommuninngornissaa anguniarlugu atsiortitsinernik katersat Naalakkersuisunut januaarimi tunniunneqarnissaat sulissutigineqartoq Tasiilami atsiornernik katersisoq Egon Poulsen oqarpoq. Tunumi oktoberimili atsiornernik katersisoqarpoq. Tunup immikkut kommuninngornissaa anguniarpara. Kommunerujussuit 2009-mi pilersinneqarmatali Tunumi kommunimiit kiffartuunneqartarneq ajorseriarsimasoq Tunumi innuttaasut arlallit naliliipput. Kommunerujussuanngornermilu tamat oqartussaaqataanerat innarlerneqartoq atsiortitsinernik katersuisunit tunngavilersuutigineqarpoq. Maani Tasiilami marlunnik ikiorteqarpunga taavalu Kulusumi aamma kommuni atsiornernik katersisoqarluni. Saaffigineqartuarpunga suli atsiorsimannginneqarlutik atsioqataarusullutik. Naalakkersuisunngortussallu Tunumi innuttaasut tusaaniarsimavaat. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi uani ilanngullugu allaqqavoq Tunu Kommuneqarfik Sermersuumiit kommunitut immikkuullarissutut pilersinneqassanersoq nalilersorneqassasoq. Nuannarivara avannaanut oqallinneq taamatut kinguneqarsimavoq aamma sumiiffiit ilaannut immaqa innuttaasunik sapiissuseqalertitsilluni, aamma taamatut apeqqusiisinnaalerluni. Taamaammat aamma immikkut aamma Tunumi malugisimavagut aamma qineqqusaarnertut annertuumik taanna apeqqusammineqarpoq. Taamaammallu aamma peqataatsigut tassani oqallinnermi qanoq ittut aaqqissuusseqqinnut eqqarsaatigalugu. Soorunalimi pissanganarpoq tamanna. Atsiornernik katersinerit suli ingerlanneqarput, massakkumulli qanoq amerlatigisut katersorneqarsimanersut kisitsisaatigineqanngikkallarpoq. Namminerli Egon Poulsen 500-t angoreerpai. 500 angugakkit suli katerseqqinnikuunngilanga, kisianni oqareernittut ikiorteqarpunga marlunnik maani, taava naluara taakku qassit angusimanerai. Innuttaasut atsiorneri Naalakkersuisunut januaarimi tunniunneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Neriuuteqarnarluni nuannaarnartoqarpoq uagutsinnut, pissanganarporli qanoq inerniliiumaarnerani. Kommuneqarfik Sermersuumi aningaasatigut isertitsiffiunerpaasarpoq nunatsinni illoqarfiit annersaat Nuuk. Aningaasalli isertinneqartut ilaatigut Tunumi illoqarfinnut nunaqarfinnullu agguaateqqinneqartartut kommunip kisitsisaataasa ersersippaat. Nuummi innuttaasut ingerlatsiviillu akileraarutitigut Kommuneqarfik Sermersuumut isertittagaanni ilaatigut Tunumut agguaateqqinneqartarput. Assersuutigalugu 2012-imi Tunumut 121 million koruunit missaanniittut agguaateqqinneqarput. Nuummiit ukiumoortumik tapiissutit Illoqqortoormiunut 21 million koruunit missaanniittut tunniunneqartartut. Tasiilamullu 99 million koruunit missaanniittut tunniunneqartartut Kommuneqarfik Sermersooq ilisimatitsivoq. Tasiilallu nunaqarfiini tallimaasuni aqutsisut Kommuneqarfik Sermersuumik aninissaminnik isummersuutit isumaqatiginagit nalunaarput. Tasiilap nunaqarfiini aqutsisut Kommuneqarfik Sermersuup sullissinera ajorinngilaat. Ajorinngilarput maannamut ingerlanerput. Soorunami naamik massakkut sipaarniarneq annertugaluartoq annerusumik minnerusuulluunniit aamma uagut soorlu nunaqarfinnut eqqugaasugut, kisianni tassa neriuutigigatsigu aningaasaqarneq pitsanngoriarpat taava nunaqarfinnut aamma sunniutaa aamma pitsanngoriarumaarpoq. Immikkullu Tunu kommuninngornissaa nunaqarfinni aqutsisut piffissaasorinngilaat. Massakkut piffissaasorinagu maannaannaq Kommuneqarfik Sermersuumi anilluta immikkut kommuninngornissarput. Tasiilap nunaqarfiit tallimaasut tassaapput Kuummiut, Sermiligaaq, Kulusuk, Tiniteqilaaq Isortorlu. Tasiilap nunaqarfiini inuit 979 najugaqarput. Taakkunanilu nunaqarfinni aqutsisut Kommuneqarfik Sermersuup sullissinera ima nalilerpaat. Iluaqutissartaa aajuna. Tassa uagut nammineq Kommuneqarfik Sermersuumiit aningaasanik nammineq aqutassatsinni ukiup ataatsip ingerlanerani tunineqartarpugut, soorlu uanga aquttuuffittut taakkua Kuummiut Sermiligaarlu. Katillugit 500-nni immaqa inoqarput, imaluunniit 500 missiliorlugit inoqarput. Namminerlu aalajangersorsinnaasarlugu aningaasat sumut sunut atussanerit. Nuutit, plakatit allallu 70-ikkunni 80-ikkunnilu katersat Nunatta Katersugaasivianut katersorniarneqalerput. Katersat imaattut Quini pujoralannik ulikkaartut Nunatta Katersugaasivianit iluatigineqarput. Tassa uagut amigaatigigatsigit Nunatta Katersugaasiviani annikitsuararsuarmik peqaratta. 70-ikkunni 80-ikkunnilu susarsimanersusi? Inuit nipilersornermut tunngasut nuannarisaqartut 70-ikkunni 80-ikkunnilu eqqaamassavaammi Aasivik. Toqqortaatigisasi taamaattut Nunatta Katersugaasiviata oqaluttuarisaanermut ilaasutut nalilerpai. Nipilersornerummi silarsuaani pisut pisuunnguallaataapput. Soorlu Ulu aallartippoq 70-ikkunni, taava 80-ikkunni Qilaat Studio aallartippoq, taavalu kingusinnerusukkut Sermit Records. Toqqortaatillu piorsarsimassutikkut pikialaartitsilluarnerup nalaaneersuupput. Katersallu taamaattut toqqorsuimmut qamunga toqqorneqassapput. Taakkulu uani toqqorneqarunik qaqugorsuarmut toqqortaatigineqassallutik. Taava timersornermut. Assammik arsartartoq Minik Dahl Høegh Danmarkimi liigani pitsaanerpaani unammisartutut pitsaanerpaatut kingumut toqqagaaqippoq. Angut 33-mik kiatiminik normulik Minik Dahl Høegh kalaaliunini pillugu takutitsilluarniartartoq paasiniaavigaarput. GOG Svendborgimi ukiuni arfinilinni unammisartuuvoq. Ukiunilu aqqanilinni Danmarkimi assammik arsartartuulluni. Minik Dahl Høegh Danmarkimi unammisartunngoramili misigisimavoq allanit unammilluarnerusariaqarluni. Arlaatigut misiginartarami ila kalaaliulluni. Allaninngaanniit pikkorinnerulaartariaqarluni. Soorlu assersuutigiinnarlugu holdeqatikkeqallunaappoq arsartartut aamma amerlasoorujussuit pikkorittorujussuupput. Arsassagaanni isersimassagaanni misiginartarami ilaanni taakkunaninngaanniit suli pikkorinnerigaluarluni kisianni suli pikkorinnerulaartariaqarluni isersimassagaanni. Minik Dahl Høegh ukiuni aqqanilinni unammisartuunermini qaffakkiartuinnavippoq. Taamaasillunilu avataanit isiginiarneqarluarluni. Sapaatilli akunnerit marluk matuma siorna liigami tassa assammik arsartartuni qaffasinnerpaani arsaallaqqinnerpaatut toqqagaaqippoq. Uanga taamatut aappassaa toqqaganerali imannak soqutiginerpaanngilara kisianni holdeqatikka assut nuannaarissutigisarpakka toqqagaagaangata. Danmarkimi assammik arsarneq juullikkunni ingerlanneqartarmata ukiut kingulliit arlallit illoqarfigisaminut Qaqortumut juulliliarsimanngilaq. Tassami imaakkammaani juullip nalaani unamminerit ingerlasaramik. Taava Qaqortumut ukiut aqqanilissaat juullisiinngilanga. Timersorneq salliillugu taavalu ilaqutta immaqa akiliitigipajaarlugit taamatut ingerlannikuuara. GOG-mi Minik unammisartunngorami aggerfini pingaartillugu 33-mik normoqalerpoq. Uanga meeraallunga klubbigissaq siulliuvoq K33 aamma nunatsinninngaanniit aallarama K33 trøje atorlugu aallarpunga tassa. Soorunami aamma K33 ataqqiuaannassavara aamma nuannariuaannassavara aamma nuannaarissutigeqaara GOG-mi nooqqaaratta arsartup ataatsip 33 aterami aperivara 33-sinnaannginnerlunga uannut isumaa annertummat. Qujanartumik angernikuugaanga. Tassa banemukaraangama normu 33-llunga ullamaasa unamminerit tamaasa tulluusimaarutigisaqaara. Poortukkanut saaginnariarta. Meeqqat angerlarsimaffianni najugaqartunut poortukkat juullimi tunniunneqartussaq namminneq kajumissutsiminni katersusunut ulapputigineqaleruttorput. Ajunngitsuliortunit poortukkanik pajuneqarsimapput. Hello. Poortukkat nassitseqqikkatta. Finish. Juullimut poortukkanik ukua katerseriarlutik meeqqanut meeqqat angerlarsimaffianniittunut pajuttarput. Taamaalilluni meeqqat meeqqat angerlarsimaffianniittut juullimi poortukkanik tunissuteqarfigineqarsinnaassapput. Poortukkarpassuarnillu tapersersuisunit ullut tamangajaasa pajuneqartarput. Tassa eqqarsaatigilaarlugu ila qanormita misigisarpat. Soorunami angerlarsimaffimmik nutaamik tunisinnaanngilagut. Kisianni arlaatigut nuannaarutissilaarusullutigu juullilernerani. Ukulu poortukkat tapersersuisunit ippassaq aggiunneqarput. Juullilu qanilliartuinnartillugu Kulunnguaq Motzfeldt aamma Marie Katrine Heilmann ulapikkaluttuinnarput. Ilai ulapinnerusarpugut, taava ilai soorlu soorunalumi ila malunnarnginnerusarpugut. Kisianni allaffigitittaqattaartarpugut ikiuerusuttut. Ingammik soorlu Danmarkiminngaanniit allaffigitilluta taavalu illoqarfinninngaanniit aamma allaninngaanniit. Angula. Yes. Amerikami TV-kkut isiginnaagassiamit Facebookimilu kaammattuinermi periaaseq isumassarsiffigalugu taamatut katersiniarnissaq isumassarsiffigaat. Takoreernikuugatta soorlu katersuiniartarnerni takusaratigut kalaallit qanoq ikiuukkumatutigisut aningaasarpassuit katersorneqartartut. Taava isumassaq tassa eqqarsarpugut, juullilernerani immaqa aamma inuit tuniseqataarusussapput. Taava taamaalilluta aallartipparput taanna. Poortukkat ilaat allakkerivikkut nassiussaapput. Tunummit, Kitaanit, Kujataanit avannaaniillu allaat Danmarkimiit poortukkanik pajuneqartarput. Poortukkallu ukua meeqqat inuusuttullu illuannut Mælkebøttenimut Kulunnguaq Motzfeldtip tunniukkiartorpai. Hej. Juullimi poortukkat, sisi. Aa, qujanarujussuaq. Qujanaq. Qujanaq, qujanaq. Aa, takuss. Takuss, bye. Bye. Tassalu sapaatip akunnerani Qanoruumi takutissimasatta ilaat takutereerpagut, ulloq atorluarisiuk.